Kardom nili jasemet patumi alom la PSLC NGO tuma news teglong si nili betang se reaction ka chepe klang dun kang tung gela puhenlo alang li tumpang tak polon ke wang ji taring ko ratroxi February cheklo di pholong isi otorma sela puthak reli biji busala tum bache tak ponlo la pen la bangso rili long alang tum jasemet chief guest apa ka tuliram rong hang la pen ke MP Omor Singh Tisu pen chenglong jasemet dak ruling party along IE malang atumhan ke hang ji la son se alang tuma target bange ke do pen bache tak ponlo la pen rat pan pamang huji pan sida congress pa ka preka party phala tum alhi ke hang pon he huila so pache ke hang pon paduji pusi bache tak pon kasila bange rat pan kapamang huji panchot pusi nili jong duning tung athi bange jong si non BJP government atum hemprek nang pivek ji plotang te dipulong le rally ke doni gali lagi la ke Delhi si rally donai BJP party itum pen la pen parliament session lo amat pusitame Omor Tisole hadak otorma ser puthak alam kanije dunai kali la kenon ke bang 2026 MLA election of Harman dagra tuma sympathy ke longji phansi BJP party tum ing chapet pen Omor Singh Tisu phan lam company je duncha au ha jong si BJP party tum hemprek nangi PG plotang te la ke JP Nadda si nije nangji je Karbi Anglong la pen ke Dima Hasau West Karbi Anglong Farman hemprek pinang pu buke JP Nadda si nije nai la pen Amit Shah ke hai Home Minister angli methang masi otorma seta bill bangke parliament lo introduce nai la sinon ke BJP national leader satum la pen bangke BJP government national la swam minister atau union minister mi thera su puthak ninje je la sila ke rat pan kapa mang huji phanchot la sinon ke bangji la bakso 27 February kapido ponji alang lituma rally bangke la ke chobayalam rat pan kapa mang huji phanchot pusi nili bangke nili methang reaction chepe klang dun lo la pen rat tum si tambe la bakso tare ko troxi la so PSLC NGO la pen alang litum pen kachera bacha ka BJP long ka support a song atum Cingrum sila so rally ki biji puge lake sai ke joy pusini li bangke jong dulu la so potsi lake manghudu nang ne kadug berata la penon pini pena kelidum thek daglo jasemet West Jaintia Hill District Mukro Barato pa constituency irpon selang litum Karbiang longalong jirikindenga havar Rongkrit Trok Karbiang la bangke Rongkrit Trok si chumanga rong 1951 census sahud adu ya hoy siripa me pita la so census tang arong amukhalong alang lituma election campaign nang ki bi la pen ke vote election nang ke hang waret la ke Meghalaya ka par loji phan busi nilhin pen mage jong dun lu la sila bangta non ke bom BJP government tuma hin pen la pen ke non la 27 February ni kapedoji pu NGO tuma hin pen mata thangna reaction avi Meghalaya government beda election nang bilong le buda pupe la pen ke 2021 ani kan 29 March ni ka chetok give and take a MOU signed between the government of Assam and government of Meghalaya la vidroni palam ta alang itum chesong hai hi la pen ke Piju Hazurika pan chairman Pinchong si la sojitu regional committee ke seng hala masur regional committee dissolve nei but alang itum hin pen chesong hai hi la si la banke non burning issues of putha ka pan bin hip pen alang litum lahaya rally ka organize dun thavaret ke lake rat pan kapa mang huji phanchot kusni hin tan mage jongdun thiplo posi katu ko be ka songara da ke mang hudu nang ni isono bangala henlo je kapa phi hup akar biara ratum kiduk ke la akar biara ratum ke joknang ji phan akar I la pen ke man peng pen pirthe dorbara long kering dun long nang ji phan akar I la bangso ka song hello nili ka song aja kong lo la pe la bangso aka song pen nili phan haja da kong ta nili phan nang pere gun e pen ka song pen nili phan pa ka gun e la bang chini sikimi soni bangala hello BJP a ingti ka cho ved duna tumsi karbia khe ka song ke ja ponji BJP a ingti ka cho ved duna tumsi hempre ka song ta ka pang tang ponji ke ja ponji pukel ka cho bayalam ka dug vera ta ma hudu nang ni lagi